Nyob zoo na ib tsoom phooj ywg, ntawm no kuv yuav los nyob ib pliag ntawm no ntawm lub foos no na. Kuv los nyob ib pliag ntawm no. Ntev loo los lawm thiab, ob peb hnub no kuv pheej tsis tshua los nyob hauv no lawm. Ces kuv los thaij me ntsis duab ntawm no rau nej saib hais tias kuv nyob Thaib teb sov tiag tiag os. Nej saib kuv zoo cas yom, kuv kub heev na, tab sis mas kuj zoo thiab. Tawm hws heev li ces kuj zoo zog rau kuv me ntsis thiab yom. Ces kuv los tsom me ntsis nroj tsuag rau peb sawv daws saib na. Es nej sawv daws nrog kuv saib me ntsis nroj tsuag ntawm no na. Ces kuv coj nej mus tsom nroj tsuag rau nej saib os. Tam sim no ces cov nroj tsuag zoo li no yom. Nroj tsuag zoo no kuv kuj tsis paub tias nej yuav pom li cas yom. Nej yuav pom li cas. Kuv muab tig li no ces tej zaum nej saib nej pom li cas lawm. Kuv kuj tsis paub tias nej yuav pom li cas yom. Tab sis kuv mam coj mus tsom rau nej saib. Coj nej saib cov uas nroj tsuag pob kws, los cov pob kws thiab qos ntoo ntoo, qos ntug ntug tej yom. Pob kws qos ntug ntug tej, saib nej pom li cas. Tshav ntuj kub kub na, kuv thaij thaum tshav kub kub no rau nej saib yom. Qos ntug ntug nyob pawg lug ntawm tej no na, qos ntug ntug. Ces peb mus tom no, kuv coj nej mus saib ib muag tom no rau los cov hav pob kws tso. Es peb mam mus saib lwm qhov, tej zaum nej yuav pom hais tias txoj kev no zoo cas. Xyov hnub puas ci na, kuv kuj tsis paub tias hnub puas ci thiab yom. Ces kuv muab tsom rau sab no es kom hnub txhob ci ci nej. Es kuv mam coj nej mus tsom rau cov pob kws seb puas ua hauj lwm rau nej na, seb lub foos no puas ua hauj lwm rau nej yom. Coj nej mus tsom pob kws no, lawv cov pob kws zoo kawg. Tab sis qhov no yog Thaib teb os, peb nyob Meskas teb tab sis peb yeej muaj pob kws thiab muaj qos ntoo thiab yom. Tab sis qhov no yog nyob Thaib teb, ces kuv lam tsom me me rau peb saib hais tias kuv los txog Thaib teb ces lawv tej pob kws kuj zoo li no yom. Tej uas siav siav lawm los yeej muaj yom, ho tej uas tab tom pib npuav npaug zom zaws, pib yuav siav los yeej muaj yom. Ces kuv tsom me ntsis li no rau peb saib hais tias zoo li cas yom. Tsom me me li no rau peb saib ib pliag pob kws zoo npaum li cas yom. Pob kws zoo npaum li cas. Ntawm no Hmoob twb muab yuav tag lawm no. Hmoob cov teb na, Hmoob cov teb ces nej mam saib seb zoo li cas os. Ntau ntau kawg pob kws twb puag tim ub ces pob kws twb siav tas lawm os lawm. Tab sis thaj ntawm no tsis tau siav heev, thaj no tab tom npuav npaug tshawm na. Kuv lam tsom me me li no nplooj qos thiab. Nag hmo kuj los nag me ntsis thiab na. Nag hmo kuj los me ntsis nag rau qhov tias kuj los ib kob nag tuam tsam no mas nyob ntawm uas Thaib teb es cas vam taj zaus vam nab yis los yog ntawm tam no no yom. Ntawm no kuj los me ntsis nag rau nag hmo, los ib kob nag loj los yog los ob peb xuab moos li nag no yom. Tab sis rau hnub no nws kuj kub kub kawg li thiab na. Rau hnub no mas nws kuj kub kub thiab tab sis kuj tsis paub tias tim tej tid zoo nkaus muaj muaj huab xyov puas los nag hmo no thiab hnub no lawm. Kuv kuj tsis paub yom. Kuv kuj tsis paub tias puas yuav los nag ntxiv na. Kuv kuj tsis paub li ntawd. Kuv lam tsom me me no rau nej saib ib pliag ces kuv rov qab pais puag tod, kuv mus tsom uas qos ntoo lawm na yom. Kuv mus tsom qos ntoo me ntsis tod rau nej saib ces yuav li ntawd na. Vim tias kuv taug kev leeg no kuv tsis tshua tau luag na yom. Ces kuv mam lam tsom me ntsis no rau nej saib hais tias ua li ntawd nyob rau hnub no zoo li cas yom. Ntau hnub los lawm kuv kuj tsis los nyob hauv no, kuv kuj tsis los tham lus dab tsi rau nej mloog lawm thiab. Kuj muaj lus ntau ntau yam uas kuv yuav los tham rau nej tab sis tej zaum yog kuv los txog tsev os, kuv mam li los tham rau nej mloog. Tam sim no kuv tseem nyob tim thaj teb yom, ces kuv kuj tsis muaj sij hawm pes tsawg thiab, ces lam los thaij ua dog ua dig tej no rau nej saib xwb. Kuv mam li mus lawm puag sab nram hav qos no, mam mus tsom me ntsis nram no rau nej saib. Qhov kuv me ntsis txaj muag thiab na, kuv tsis tshua zoo mus maub tom lawv cov khoom thiab na, ces kuv mus thaij taug kev, thaij taug kev nkaus xwb na. Thaij taug kev kom nej pom xwb. Nej mus tas los? Mus saib nram no. Peb mus saib nram no. Nram no ntshe puas tau, kuv puas tau coj nej los saib. Tej zaum peb tsis tau los saib. Mus saib nram no, saib nram no zoo cas. Nuam yaj me ntsis nram no. Nuam yaj me ntsis teb chaws no lawm. Lawv tej pob kws lawv tu du kawg. Lawv tu pob kws du du kawg zoo li tim teb tid. Thiab lawv muaj hav tsawb me ntsis, thiab tej qos ntau ntau zoo li no. Nyob rau Thaib teb ces zoo no na. Nuam yaj lug puag tim teb tid lawm. Pab saib me me li no, pom tej qos ntau ntau nyob zawm ntawm no. Peb yuav mus no rau tom, tej zaum peb yuav mus no tom. Qhov zoo thiab qhov tsis zoo yuav sib xyaw pes daws, qhov zoo saib thiab tsis zoo saib yuav sib xyaw pes daws rau hauv no na. Ua li Meskas hais uas nyob teb chaws Meskas ces peb cov lady na yom, lossis cov poj niam uas nws muaj hnub nyoog 30 tawm mus rau 40 los 45 ntawd na yom, yog peb tsis mus ua exercise ces peb es phab tes yom, peb sab ncaj npab yom, nws zoo li cas yom, nws tawv tawv ib co pob zoo nkaus ib lub lwm dej tab sis zoo nkaus li yog pob so tab sis zoo nkaus li yog pob no na yom. Yog koj nyob qhov chaw yim no yim muaj ntau na yom, tab sis rau lawv cov neeg tshawb, lawv hais tias yog zoo nkaus li Thaib teb no kuj yog tias cov lady cov skin zoo nkauj yom, koj saib lawv xav ncaj npab mas lawv hluas hluas los lawv xav ncaj npab tsis muaj pob, vim tsis muaj no no es lawv cov ntsev tawm tag nrho, lawv cov ntsev tsis los ua pob rau ntawm koj txhais ncaj npab na yom, lawv cov ntsev tawm tag nrho lawm tsis muaj pob. Ho yog hais tias peb nyob rau teb chaws Amelikas no mas peb cov ntsev es haj tseem ua, peb cov ntsev tawm tawm nyob ntawm peb txhais ncaj npab, yav quas npab pem toj no na, mas ua pob cuag li pob qav kaw na yom. Ua pob cuag li pob qav kaw xwb na. Ces lawv cov neeg Amelikas tshawb fawb lawv tias rau India teb los cov lady zoo nkauj yom, thiab tsis yog qhov twg thiab qhov twg no, cov skin zoo nkauj no na yom, vim tias lawv tawm tawm heev kiag lawv cov nqaij zoo nkauj na, ces cov nqaij tsis zoo nkaus peb cov peb nyob Amelikas, peb sab ncaj npab ntawm no mas ua pob cuag npaum nkaus li os pob qav kaw xwb na, ces ua pob heev na. Ces kuv lam muab tham li no rau peb lawv nyob teb chaws no, nws so so heev yom, nws so heev ces yeej tsis muaj ua pob na yom. tsis muaj ua pob ces tawv tawv hws ces tsis ua pob lawm, tsis ua pob li ces koj saib koj sab nyab npab mas yeej zoo nkaus cov neeg ua exercise xwb os, ces nws yeej zoo nkauj yom, nws tsis ua pob. Ces peb cov peb tsis ua exercise no ces peb sab nyab npab yeej tsis ua pob. Koj xuas kiag ntawm koj sab npab na, ob sab npab yav quas npab pem no mas ua pob ntau tshaj plaws li os. Tiam sis nyob rau tim no no ces tsis ua pob. Nyob rau tim no ces dab tsi uas tsis ua pob li na yom. Ces nws zoo nkauj xwb na, nws tsis ua pob na. Ces kuv muab tham li no rau peb yom, hais tias teb chaws no tawv hws heev os. Tawv hws li koj, koj nyob li no xwb los kub kub ces koj cov hws yeej tawm tas li lawm. Ces koj ntsia txhua tus poj niam lawv sai ncaj npab yeej tsis lam ua pob li peb li na. Peb li mas ua pob heev yom. Ces kuv muab tham li no hais tias teb chaws no sov sov ces nws kuj zoo ib qho thiab no mas yom. Nws kuj zoo qho rau qhov tias sov sov ces nws ua no nws tsis ua pob, nws muaj muaj hws ces nws cov ntses thiab cov roj uas peb noj mus nyob ntawd nws twb tawm tag lawm, nws tsis nyob ntawm peb lub cev, nws tsis los nyob ntawm peb sab nyab npab lawm na yom. Ces peb sab nyab npab thiaj tsis ua, lawv sab nyab npab thiaj tsis ua pob. Thaum kuv tseem muaj hnub nyoog qev zog mas kuv kuj ua pob ntau kawg tiag. Tiam sis kuv paub tias cov pob ntawd yog pob ntsev, pob roj, pob chiv xwb na. Ces los nyob ntawd xwb yom. Ces kuv muab tham los xaus li no na. Thaj tsam ntawm no ces thaum peb los ces tsis muaj tsev yom. Tiam sis tam sim no ces kuj muaj cov neej tsa, cov dab laug los cov tib neeg uas Hmoob los nyob thaj tsam no tag lawm os, ces peb kuj tsis paub tias lawv yog leej twg thiab yom. Tiam sis lub tom no kuv paub tias yog kuv ib tug nus lawm na. Es muab tham los xaus li no es peb mam sib ntsib dua rau lwm daim roj hmab los li ntawd na.